Pale on elanud koos inimestega juba aegade algusest saadik. Tema eesmärgiks on inimesi omavahel tülli ajada, neid varast lagedaks teha ning enda ümber õnnetust külvata. Juba 100 aastat tagasi oli käibel ütlemine, et vale jõuab maailmale tiiru peale teha enne, kui tõde saapad jalga saab. Võib-olla siis oli see väike liialdus, kuid nüüd, kus vale enda jaoks avastanud internetti, peab see ütlemine täpselt paika. Miks valed levivad? Vale tundub esmapilgul alati põnevam kui tõde. Vale lubab sul enneolematuid imesid ja räägib lummavaid lugusid. Tegelikuses ei ole ühtki neist juhtunud, kuid sellegi poolest on neid väga tore sõpradele edasi rääkida. Paljud inimesed ei saa isegi aru, et valet edasi rääkides aitame tal levida ning oma salakavalaid eesmärke täita. Valele meeldivad pettuskeemid ja libauudised. Mõnigi kord peidata end tõemaski taha ning teda on väga raske tabada. Vale võib palju pahandust teha. Näiteks Mia ootas väga vaheaega, sest vanaema lubas temaga Legolandi minna. Kuid siis sai vanaema valelt pettukirja. See oli maskeeritud pangateateks ning seal paluti vanaemal minna internetipanka oma andmeid uuendama. Vanaema ei osanud kahtlustadagi, et lingile vajutades sadub ta hoopis pettulehele, kus tema panga logimisandmed röövitakse. Petturid tegid vale kaasabil vanaema pangakonto tühjaks ning seetõttu jäi ka Legolandi reis ära. Vale tõttu on nüüd vanaema ja Mia väga õnnetud. Kuidas valet kinni püüda? Vale kinni püüdmiseks on kõigepealt vaja vale leida. Valesid leiab internetist igalt poolt. Neid võib olla YouTube'is, Instagramis, Snapchatis, Wikipedias, TikTokis ja e-kirjades. Aga pane tähele, vale leidmiseks tuleb olla väga tähelepanelik, sest vale oskab väga hästi peituse mängu mängida. Kui sa näed internetist mõnd infot, mille puhul kahtlustad valet, siis kontrolli hoolikalt. Video kirjeldusest leiad ka linki lehele, kus on kirjas küsimused, mille abil saad valet ära tunda. Me vaatame kõik kinnipüütud valed üle ja teeme parimatest näidetest põneva testi, et ka kõik teised õpiksid, kuidas valet ära tunda. Kõigi valepüüdmises osalenute vahel läheb loosi palju toredaid auhindu. Vaata täpsemalt. targaltinternetis.ee/valeteat.